Moi, Alice. Alice James. Seule fille d'un père lettré et rêveur. Ballottée. De New York à Genève. De Londres à Paris. De Boulogne-sur-Mer à Newport, Vermont. De nouveau, Genève. Puis l'Allemagne. De nouveau, Newport. Puis Cambridge. Adulte, ce sera Boston et Londres. Sœur malade de William James, philosophe et psychologue. William s'intéresse aux troubles de l'âme. Sœur de Henry James, fils second, le très célèbre auteur. Américain, c'est l'écrivain de la famille, le seul, et il entend le demeurer. Cobaye pour l'un, personnage romanesque pour l'autre, ma vie de recluse contribue à leur réussite. Dans l'Angleterre victorienne, conventionnelle et puritaine, j'habite l'univers rétréci d'une petite maison. Cadeau de Henry, à Kensington, Londres. Je ne lui ai pas dit que j'y écris mon journal, ma grande œuvre, la seule. Katharina Peabody Loring, ma fidèle, ma solide, et ma précieuse amie a tout prévu pour le bien-être d'une grande malade. De 1889 à 1892, je vis presque toujours dans ma chambre où j'écris mon journal. Katharina m'a promis de le publier après ma mort à compte d'auteur. 4 exemplaires seulement. Henry, le si célèbre écrivain, brûlera sa copie. Je suis Alice James. Je suis une parole corsetée. Moi, Camille. Camille Claudel. Sœur de Paul Claudel. Ambassadeur, mais surtout écrivain célèbre. Illuminé. Converti un 25 décembre, devenu catholique. Je suis l'élève puis la maîtresse de Rodin. Ma force et ma fragilité. Mon amour et mon ennemi. J'ai de la terre glaise plein les mains et de la poussière de marbre sur les paupières. Je cache des yeux violets et ma passion excessive pour la sculpture. Je réaliserai près de 100 œuvres. Mon père mort, Rodin enchaîné à son œuvre, aux conventions, à sa femme Rose, je deviens folle de colère, de douleur. Je crie. Le 10 mars 1913, ma mère me met à l'asile de Ville-Évrard pendant 2 ans. Moi, Camille, Camille Claudel, j'y suis le matricule 11S3630. En 1915, ma mère me transfère à l'asile de Montevergue, près d'Avignon. Paul m'y laisse pendant 28 ans. Moi, Camille, Camille Claudel, j'y suis définitivement le numéro 2307. Malgré mes lettres, malgré mes suppliques, Paul ne viendra me voir que 19 fois en 30 ans. Morte en 1943, mon corps disparaît à jamais dans la fosse commune de l'asile. Je suis Camille, Camille Claudel. Je suis l'interdite. Moi, Fanny, Fanny Mendelssohn, sœur de Félix. Je suis une femme respectable, cultivée, appartenant à l'intelligentsia berlinoise et je parle 5 langues. J'ai plus de génie pour la musique que mon frère Félix, disent certains musiciens. Mais Félix pourra, lui, être compositeur, chef d'orchestre, cofondateur du Conservatoire de musique de Leipzig. En 1820, mon père, Abraham,
m'écrit une lettre dans laquelle il dit « La musique sera peut-être pour Félix une profession, mais pour toi, elle ne peut être et ne doit être qu'un agrément. » Malgré mon mariage en 1827 avec Wilhelm Hensel, malgré la naissance de l'enfant Sébastien, je tiens tête, je mène une vie parallèle, j'écris ma musique. Plus de 400 œuvres. J'organise des concerts où viennent me voir Clara et Robert Schumann, Beethoven, Gounod, Liszt, Paganini. J'emprunte des chemins labyrinthiques. Félix glisse ma musique dans ses partitions. Il le reconnaîtra après ma mort en 1847. Je suis Fanny Mendelssohn. Je suis un destin brisé. En privé, notre père nous aime d'un amour inconditionnel. En privé, en public, il nous trahit, se conforme aux lois injustes qui nous volent le monde. Et pendant que notre frère s'épanouit dans son art, parcourt le monde et se couvre de gloire, moi, la serre d'eux, je m'efface, je me brise en mille morceaux. Mon cœur éclate en silence. Je suis une écrivaine. Je suis Alice James. Je suis une sculptrice. Je suis Camille Claudel. Je suis une compositrice. Je suis Fanny Mendelssohn. Il faut éclairer la nuit des désastres. L'enfance, la mère, la tante si convenable devant leur tasse de thé sinistre, tragique banalité. Seule la claudication de la jambe perdue du père occupe l'escalier. Blessure des origines, surtout ne pas ternir la réputation des morts. Elle s'allonge, se recroqueville. C'est une grande malade, elle ne sait pas se tenir. Elle s'enfonce dans l'obscurité, l'anathème du père. Que ta tête folle roule ailleurs que dans nos histoires de famille. Elle ne se débat plus. Peu à peu, consent à l'isolement. Où abriter tout ce qui m'a été enlevé? La conquête de l'anonymat n'a pas de prix. Au creux du lit, elle rêve mieux. La mer, son étendue. Enfouir la blessure au plus profond de ce corps sans voix, la maladie. Nous devenons des déserteurs, hors la loi que nous sommes. Les nuits de grand vent ou de calme plat. Elle peut saisir ce qui vit en elle et l'unit aux étoiles. Égarée en de si nombreuses villes, abandonnée en des chambres d'hôtel, frayeur maladive du noir, il lui faut une tanière pour animal traqué. Elle erre dans l'impossible, confuse au milieu d'un cœur en folie, exhumation pathétique, des voix agressives. Il lui faut un cahier contre le chagrin, la fureur d'une défaite à vivre. Il lui faut un rêvoir pour embraser cette âme qui pleure.
Seul l'adjectif draine des ombres hostiles, la main tremble au-dessus des mots. Unique fille du clan mâle, bâton de vieillesse, âme sœur, muse muselée, presque épouse du frère aimé, haï. Le carnet s'ouvre sur un charnier. Ma mère, Léa, au creux de son fauteuil de matrone, un ouvrage de couture entre ses belles mains de musicienne. Fanny au piano, Rebecca la sœur chante un lied italien. Elles sont des femmes respectables. La musique ne peut être pour elles qu'un art d'agrément. Et seulement ce qui est féminin est un ornement pour ton sexe. Le cliquetis des aiguilles compose un aria pathétique. Janvier résonne dans l'espace fermé de leurs trois cerveaux. Elles écoutent le gémissement des arbres prisonniers du verglas, leurs doigts gelés sur les instruments domestiques. Tout est blanc sur blanc. Dans le cahier de papier réglé, de nouvelles notations. Trois femmes contraintes à l'anonymat. Ennui. Répétition familiale. Écrire un oratorio pour dévoiler leur détresse. Vie en moins vie. Curieux amalgame de la pensée avec les objets usuels. Récitatif pour leur voix de l'intimité. Et solidaire mimétisme. Avec la mère, elles font des gammes comme on récite des prières. Elles se sentent désaffectées. La distance entre moi et ce que je dis est inconcevable. William, le frère psychologue, crache sa nosographie, l'exclusion devenue acceptable. Tapis en son antre, elle pose les yeux sur les meubles. Fragile et inquiétant, comme ses pensées. Toujours reléguée à la chambre d'écho, elle n'écrit pas. Pas encore. Elle est si lourde. Elle bouge à peine. Elle adopte une passivité malsaine de prisonnière. Sa fureur échouée sur les murs d'une cellule domoniale. Les jours recommencent sans elle. Des images malignes hantent les couloirs, dévorant sa chair, son esprit. Les mots durcis sous sa langue deviennent cailloux. Par inattention, elle s'aperçoit dans le reflet d'une fenêtre. Elle se distingue avec stupeur. Les traits d'une inconnue. Elle ne se possède plus. À Ville-Évrard, elle est le matricule 11S3630. Ma mère. Paul. Rhoda. Et leur mésamour. Elle est anéantie. Sa tête et son cœur s'apesantissent rien qu'à leur évocation. Parce qu'il faut que je reste à leur discrétion. Elle contient son désarroi par une apathie relative. Fini les crises délirantes. Elle devient méconnaissable. Elle attend la nuit pour cacher sa faim, son épuisement. Geignant, soupirant, elle se prend à bras-le-corps pour se réchauffer, pour savoir si elle existe toujours. Seuls les battements de ses paupières et de son sang accompagnent cette immense lassitude. L'absence de l'absence. Le trou de mémoire que cette fille folle. Elle n'arrive pas encore à se soumettre aussi malgré d'usage. Face à cette adversité, son corps se décompose. Son cerveau se verrouille. Son avenir entravé. La lumière, si cruellement vive du jour, s'évanouit dès qu'elle ouvre les yeux sur l'absurdité féroce du monde. Tous les affronts qu'on lui inflige. Cet isolement abusif. Ce déracinement donne envie de céder à la tentation de se lever, de crier encore. Pourquoi ?
descente vertigineuse dans ces gouffres où ses pieds s'engluent. On croirait que le sol visqueux abrite des morts s'agrippant à ses chevilles. Sur les parois de son crâne, elle projette les têtes de ses sculptures mortenées. Cet inaboutissement l'a menée à les balafrer, à les décapiter, détruire ses avortons, témoins gênants de sa défaite. Elle s'abandonne aux forces obscures de cet asile, à cette hébétude. On dirait que ses idées poursuivent leur course sans elle. Elle entend des bruits étranges comme si elle vomissait de la terre. Évocation. Bruit de fil tranché avec les dents, de tissu coupé au ciseau. Un volet que le vent de février fait claquer. Une lumière encore chétive calfeutre la futilité de leur univers. Les doigts sur les touches. Le corps tremble. Tension extrême métamorphosée en divertissement pour décrire ce paysage océan. Émotion mystérieuse. Comment transcrire ces plaintes s'élevant de l'ivoire jusqu'au champ? Comment faire surgir sous leurs mains une grâce sonore plutôt qu'un mouchoir bordé au point de croix? Cérémonie du thé. Fou rire. Plaisanterie d'enfant. Face au frère aîné, elle avale sa rage. Son roman, Les Bostoniennes, lui saute à la gorge. Sa vie, sa douleur, ses épreuves, dans tous ses romans de femmes abandonnées au destin. Le silence, comme un aveu. Et les pas du fuyard la laissent pour mort. L'âme écrasée sous l'entrave, elle voudrait l'échange. La parole qui sauve de l'oubli radical. Multiplier les angles. Dévoiler la détresse humaine. Une veilleuse pour le cœur. Contre l'étouffement. Contre cette terreur d'être engloutie par ces murmures sourds. Elle s'invente des souvenirs parfumés. Envoûtée par la splendeur de la lumière. Sur les baies du sorbier, va au bout de sa fatigue, une excessive virulence dans ce corps inerte, une telle impulsion, une telle opiniâtreté, elle menace de faire sauter la tête blanche du père. Le frère aîné se tient debout, devant le malheur, il étouffe, n'entend plus que des hurlements derrière ce front buté, tu me voles ma vie! Frère aîné ne sait pas encore que ce qu'il regarde là, c'est son passé. Nous ne serons donc pas des mythes que nous pourrions devenir. Le boudoir ressemble à une fosse pleine de cadavres. Elle croit qu'il y a là un peu de la mère enterrée avec elle. Sortir de cette ombre qui efface son nom. Sur le rebord de la fenêtre, des violettes comme des bleus à l'âme. La langue se délie. Katharina, cette femme pour tous les jours pareils qui l'attendent jusqu'au dernier. Asile de Montevergue. Photo 1929. Le regard d'une âme vaincue. À tant vouloir ses idées se faire disparaître, elle terrifie. Ses mains gonflées de froid oublient les gestes,
les outils. Elles n'ont plus la dextérité, la fébrilité qui les faisait vibrer jusqu'à l'extase de la pierre. Elles sont sans destin. Ici, le temps passe à ressasser les ruptures destructrices. Immobile, assis sur une chaise devant le pavillon, dans la lumière vespérale, un chapeau de vieille paille enfoncé sur ce qui fut une chevelure adorée, dans des vêtements hideux, dans cette odeur nauséabonde, inséparable de sa disgrâce. Elle est la décrépitude même, une clôture mûrie, sans devenir mature. Trop de chagrin l'oppresse en ce non-lieu. Les heures se figent en une interlaisse séparation, une vie raturée vivante. Elle s'adresse la parole au-dessus des cris de toutes ces folles. Elle a l'imagination fatiguée rien qu'à l'approche de l'hiver. Son corps d'instinct recherche refuge. Elle regarde la vacuité de ses mains, leurs forces inutiles sacrifiées. Elle ne tressaille plus, se recouvre l'une l'autre. Dernière caresse. Que disent ses mains trop nettes, sinon qu'elle ne sait plus s'inventer. Elle qui se croyait unique, la voici une simple vulgaire motte de terre épaisse qui finira en poussière. Oh, ce désir d'une vie exubérante et libre, et cette hâte dans son travail, oh, sa folle ambition, alléger la matière sans lui ôter sa force. Elle a rêvé de pousser la sculpture au-delà de l'inertie, y inclure peut-être la douleur des autres avec la sienne, créer des êtres, des têtes d'expression, sauvegarder à même la pierre l'éternité de l'émotion. Une femme à genoux, les paumes à plat sur le linteau d'une cheminée, accablée, baissant la tête, presque en prière, l'âtre, trou ouvert sur l'abîme, pourrait aussi bien l'avaler. Ma téméraire croyance en l'art absolu. Quiétude indolente, bercement pacifié. Elle ne sait pas exister sans ce qui lui a été volé. Une à une, ses œuvres se perdent, sont perdues. Où s'est donc égarée la jeune fille sur la photographie de César? Son regard fier et sauvage, ses lèvres, destinées à la passion, sa tignasse au reflet cuivré, qui a donc tué son enthousiasme, éteint son ardeur. Tout son être s'est vide. La vie ne tient plus à elle. Délivrée des exaltantes illusions, elle repousse l'envie de mort. Elle sait que le monde se trouve tout près sans pouvoir le toucher. Elle n'oublie pas qu'elle est entravée. Indignation. Avant cette torpeur carcérale, tout allait si vite dans ses désirs. Elle en ignorait la peine et la rançon. Elle sculptait l'amour le plus pur, celui sans rédemption. Voici l'heure souveraine où le ciel s'assombrit jusqu'au soir apaisant, emportant sa dernière œuvre, la courte pointe, aux larges fleurs éclatantes et toutes diverses, écloses sous les doigts d'une folle. Elle est la lenteur même. Sa claudication et sa douleur aiguë. Ne pas perdre l'équilibre, ne pas tomber en arpentant la surface de sa cellule. Elle a la certitude de ne jamais plus avoir le contentement d'être à elle-même, définitivement en exil. À Montevergue, elle est irrévocablement le numéro 2307. C'est elle. Ou une autre. Ou la même. Mais rien n'est pareil à son œuvre. Thank you.
chambre, contre la mort, au fond de la gorge. Il fait froid, comme au temps d'enfance. Le feu ne réchauffe pas les eaux de misère. Épouvantée dans tous les sens, une femme perçoit la douleur sous sa poitrine. Effarée au creux de ce lit, aucun rêve ne l'attend ici. Désespérément isolée du monde, elle l'habite pourtant, en saisit la tourmente, en atténue la hideur. Loin des bruits assourdis de la demeure, changée de peau, de stratégie, la rancune ne peut qu'esseler. Avec son sourire ajusté aux convenances, Henry, le frère écrivain, le feu au temple, se contient, propose une maison, une chambre, plutôt que le scandale, trop dérangé, trop vulnérable, trop. Saisi d'effroi devant ce que la sœur expose, l'effondrement, le massacre ordinaire, il offre le cahier, vigile blanc, aux marges étroites. Elle ouvre les yeux sur sa vie privée, étrangère à cette langue, agent double. Ça vient de loin. Peut-être de la sauvagerie de l'enfance, ce goût de la glaise, ce charnel, cette odeur, terre brune du pays maternel, au sang autant insaisissable de Villeneuve, à même le gluant de cette pâte, de sa profondeur même, jaillissent des êtres de mystère, rendus glorieux par la grâce, extraire un instant de beauté de la vase du monde. Mes ongles effilés dessinent les commissures des lèvres, j'y enfonce aussi l'empreinte de mon pouce droit. Je signe. Les phrases viennent en rafale, bousculent les noms, abrègent la ponctuation, une parole sulfureuse. Écrire une déposition, témoigner contre l'accablement, les trop nombreuses mémoires qui la tuent. Au dépôt des marbres, que le bruit de l'eau ruisselant sur la verrière. Un silence de monastère ponctué uniquement par des coups du marteau, du ciseau, bercé par le bruissement doux de l'os du mouton de la pierre. Dans cette grotte d'Ali Baba, des trésors, granit, schiste, porphyre, marbre en abondance, jaillissent d'un onyx vert chatoyant. Trois petites femmes en bord de mer, levant les yeux excités, presque affolés, vers la vague, offerte à la gueule du monstre houleux. L'écriture tourne, vrille sur elle-même, voudrait aller au-delà, trouver une langue adéquate à tout ce qui est blessé. Debout, je virevolte, malgré ma patte folle, les nerfs à vif, le souffle court, possédé. De quoi rêver une vie ardente. Trop peu de pages, remplir celle de droite, puis retourner le cahier, toutes les feuilles de gauche à noircir, avec ce qui empoisonne le cœur, économie de ménagère et charme de magicienne. Ma crinière bridée, mon sarrau froissé, sale, j'étreins un bassin d'argile. Les dictionnaires à la renverse. J'effleure un cou cassé, un bras gauche inerte, enlaçant le vide. Je flatte un ventre arrondi du plaisir reçu. Des seins gonflés sous l'ardeur, j'en serre des jambes, pliant de volupté. Étrange chorégraphie, posture d'abandon. Une femme sur le point de se pâmer d'amour ou de mourir. Elle me regarde. Je m'agrippe à cette joie nouvelle. Double muet de ma jouissance. Les veines dorées du marbre me guident. La familiarité douce du décor
protège des images cinglantes. Du rythme, des éclats fugaces. Je tremble, touchant sa substance intime. Me fabriquer des outils pour défier sa résistance mortifère. Cette fausse vie, apathique, arrache les masques jusqu'à la peau, apaise la rancœur tenace. Entailler, creuser, amincir, briser l'immobilité de la pierre, lui insuffler de la fluidité, du mouvement, comme si je sculptais le vide ou le vent. Dans ce temps, espace rapporté, écrire, comme respirer librement, comme explorer un lieu de tendresse pour soi-même. Traquer la vie qui respire là, la rendre tangible. Cette femme croit qu'elle griffonne innocemment. Pour ne pas manquer l'aube, la page blanche invite au dépassement. C'est un caveau secret pour l'amoncellement, les peurs, les humiliations. Il s'agit de retracer la logique singulière de tous ces renoncements, d'en accuser les figures meurtrières. Cette léthargie n'est qu'une forme avortée de la résignation maternelle. Je garde la chambre comme on veille une morte. La pièce close offre l'illusion merveilleuse de traverser l'abîme du jour sans utiliser les vocables de la nécessité. Mes femmes, le torrent de leur chevelure, la finesse de leur nuque, une inépuisable inspiration, douceur et tendresse, leurs paupières closes sur leur chaste nudité, leur bouche ne sourit pas, prévoyant l'amertume future. La main droite cherche à protéger le sein. Douleur d'amour, délice et langueur. Sur le point de défaillir, elles s'inclinent, se soumettent. Accord perdu, un ravissement ou un rapt. Cette étreinte, une impulsion violente. L'égarement des chairs emporté par l'appétence d'une peau sur une autre peau. Une délectation infinie soulève le couple vacillant. Deux corps étourdis et tremblants de volupté, de plénitude jusqu'à la douleur. Je coule ce délice amoureux dans la froideur du bronze. Les yeux protègent l'indicible, chaque muscle tendu de désir. Je m'affole devant cette intimité mise à nu. À la folie de Neubourg, mon sang vibre, prêt à faire éclater mes veines. Vision hallucinée de ma perte. Au creux du fauteuil à oreillettes, Alice parcourt les déserts, navigue sur les océans et vient s'échouer sur la page ensorceleuse, lieu d'apprentissage de la lenteur et de l'authentique détachement. Solitude consentie. Tombent les jours, les heures, la pluie, le froissement des feuilles du sorbier. Capture l'aile et le cri de la chouette. Fixer les cendres de l'âtre, d'où l'ombre des morts part en fumée, j'écris. Sauver encore par un poème ce qui est disparu, ce qui sans cesse disparaît. Mes bras, tels des leviers, mes paumes sur les volumes, mes doigts creusant cavités. Je veux des œuvres où les âmes s'incarnent avec leur fardeau charnel, marquées au fer de la damnation, ou transfigurées par la grâce. Un baiser en moi, comme s'il y avait à l'intérieur d'elle une bête féroce qui m'habitait, car j'aime à croire que tout être porte sur son dos l'obscurité et serre dans ses bras la lumière. Angoisse nouvelle, cette conviction tenace. Ici, je ne crée que des œuvres morcelées, praticienne du maître, réduite au dégrossissement des mains, des pieds, ou confinée à n'être que son objet modèle. Une sourde jalousie
un venin à l'intérieur de mes artères. Des pulsions meurtrières sous les feux de la fièvre. Marteau, poignard, poinçon se métamorphosent en armes. Dans la pose marbrée du maître, elle vit, elle meurt. À côté d'elle, de sa vision. Je parle seule. Ma détresse me barricade derrière les volets. Je travaille obstinément. Le gros rouge rend l'angoisse plus vivante dans mon corps dévasté. Cheveux pareils, un enchevêtrement de lianes pour m'étouffer. Amaigri, mes seins flasques et mon ventre avachi. La clôture de mes illuminations, obscène sous mon manteau de velours gris en loques. Je fais du feu avec mes statuettes de cire pour réchauffer l'atelier glacial, un tombeau. Au rez-de-chaussée où la lumière s'affadit tôt, quelques taches claires sous mes paupières peuplées d'absents. Je suis brisée par les malheurs exaspérés de fatigue, de froid, de faim. Je casse tout comme on tue. Sur le sol traînent des ébauches de plâtre, de pauvres modelages en miettes. Sorcière errante au milieu de la nuit, enterrant mes œuvres, fœtus avortés. Je ne m'apaiserai donc jamais. Je ressemble à ce que je sculpte. Une niobide blessée, courbée sous le poids des épreuves et des trahisons. Car tout se tient dans la folie du corps. Je le sens. Prostrée, je me raconte le récit de mon naufrage. À l'aube, les yeux, alvéoles, vides, sur la dernière offrande d'effluves odorants et les couleurs pulpeuses du jardin. L'esprit confiné à cette carcasse malade, à cette inquiétude face à l'autonomie de la chair, c'est défaillance. Petit à petit, je fuis cette enveloppe en pièces détachées. Seule l'écriture reste une façon de résister à l'évanouissement, ce bonheur insoupçonné, la liberté d'une main sur du papier. Sa vie à l'horizontale, métamorphosée. Je ne crains plus que mon souffle intime puisse être confiné. Le journal préserve mon âme, altière. Le parcours des mots, seul vrai parcours, change le passé en l'éternel du lit. Avec Marie Bigot de Morogue à Paris, cours de théorie et de composition avec Friedrich Zelter à Berlin, leçon d'interprétation avec Ludwig Berger à Berlin. Il y eut un conflit entre ce que nous aurions dû être et ce que nous étions. Sur la table peu éclairée, la lettre du père, un couperet. Ce deuil dehors et en elle. Félix, à peine 19 ans, parti à la conquête du monde, de la musique. Fanny, déjà 24 ans, menée au mariage, à l'assommoir. Qu'est-ce donc la vie d'une femme? Une scansion faite d'essoufflement, d'arrêt, de silence. Le père, Abraham, sacrifie la vie de l'une, sauve l'autre. Il renie le jugement de Salomon. À l'intérieur de ce décor frivole s'installe une apathie manichéenne. Nous subissons muettes le broiement de nos espoirs. Nos vies sont des fictions terrorisantes. Sérieuses, discrètes, nous appelons la nuit de toutes nos forces.
un poème symphonique dans nos têtes rêveusement. La lourdeur de Mars enveloppe notre écrasante fatigue d'un lamento envoûtant. D'autres femmes s'y effacent avec nos prénoms. Uniquement surprise que personne ne soit surpris. Sauf mère. Vous retenez vos larmes. Assise bien droite au piano, ensevelie sous les langes de Sébastien, votre petit-fils. Le soir venu, l'enfant s'installe entre vos cuisses. Interprétation libre, réservoir d'émoi. Il entend les accords murmurés du cœur, soupir et tempi. Il atténue notre douleur, notre rancune. Vous tremblez devant la fermeté du renoncement. Le petit frère, Félix, en Europe avec ses créations reconnues. Le mari, Willem, à ses portraits. La sœur, Rebecca, loin des petits morceaux, sa voix éteinte. Elle n'apprendra plus de nouvelles langues. Fanny ? Elle murmure ouvroir, comme on dirait mouroir. Elle se déçoit férocement. Épier la polyphonie du monde pour écrire l'harmonie du vivant. Les sons frôlent le corps, ouvrent un espace d'où s'élève la joie. Une fine bruine mouille les touches, tout se fond en une toile fluide. Traverser la régularité des jours, leur monotonie. Remplir le banc du piano de cahiers lignés couverts de notes. Coffre au trésor. Agitation, élan, composé. Le mois d'avril annonce la véritable naissance. Elle se prépare à devenir invaincue. C'était hier, elle croit. Autant d'écrits malades du grand-père à l'intérieur du presbytère, de son prénom androgyne et du tien, double. Autant où elle courait pour masquer sa légère claudication, où Louise deviendrait musicienne, toi écrivain, et elle, téméraire, sculpteur. Autant de ses premières mottes de glaise mises au four, de la très ridée Victoire, et de ta fascination pour les cathédrales. Dans le grand silence asilaire, elle nous recommence. Septembre. Mélancolie et jour de lassitude. Tout le corps s'exaspère. Et cette certitude radicale de respirer l'échec d'être. Désarroi de l'âme. Elle effleure la laque de l'interdit pour se donner du courage. Amertume du consentement. Elle se noie dans l'état méandreux du jardin. N'en finit plus de se liquéfier. Un saisissement. Une colère sans borne devant le vertige de cette capitulation infâme. La création réclame à haut cri ses droits. Je piétine, m'égare. Musique de chambre sérieuse. Les motifs circulent sous mon crâne ponctué de blanc. Peu à peu, cet enfermement invisible devient une retraite. Une chambre aimée est un rythme. Par les fenêtres de la rotonde, je voyage entre les arbres. Goûte un morceau du cosmos. L'espace clos s'entr'ouvre. Magie. Le sonore et son aventure.
Sa main à droite dessine sur le vide. Par cœur, elle esquisse en mémoire ton buste. Mon frère, 1884. Assise au seuil de l'enfer, elle guette avec ferveur l'instant de ta venue. Petit Paul, l'intensité de cette attente la soutient tout le jour. Toi, tu voyages à travers les villes longtemps rêvées. Elle est si seule, avec sa pure peur. Immaculée conception, naissance de la mère et de la fille, toutes deux abandonnées, l'une à l'orphelinat, l'autre à l'asile. Infâme mouroir. Les arrachements répétés tuent. Les cœurs se déchirent avec les corps séparés. Alors est-ce sculpté des femmes s'arc-boutant, implorantes ou agenouillées devant des âtres sans feu, sans le creux d'une épaule où se blottir. Il faut bien que la douleur trouve un lieu qui l'accueille. Octobre. Entre les murs du foyer, je mène une vie parallèle, ardente. Je m'enfièvre. Comme si le corps suivait le cheminement entravé. Comme si en moi se déployaient des mémoires. La torpeur me quitte. Cette blessure, je veux en guérir. Je pressens maintenant que l'accord ne vient que plus tard avec l'oubli. Chaque jour, je travaille ma douance. Fixité et fluidité du mouvement. Égalité des doigts sur les touches. Faire naître l'enchantement. Lucide, avec des gestes de résistance, je transcris une invention adamantine. Ma violence produit des prouesses. Le salon vibre, tremble, résonne de ma passion mise sous vide. Au centre de l'austère demeure, aujourd'hui interdite, je renoue avec les jeux complices d'enfants mal aimés. J'y retrace mon amour démesuré pour la statuaire, échappatoire aux querelles domestiques. Avec des vocables sereins, je me réajuste, le visage maculé de boue, les mains couvertes de glaise, ma blouse tachée d'argile, mes cheveux blanchis par le gâchage du plâtre, innocence et bonheur. À l'asile, on dit, elle est en enfance. Enfant prodigue, je désire entrer à la maison du père bien-aimé. Je réclame la liberté à grands cris. Crépuscule de chagrin à la fenêtre grillagée. Déperdition consentie avec l'évanouissement des paysages familiers. Elle ne discerne plus que l'ombre qui s'émousse quand vient la nuit. Le spectre du père erre avec le vent violent au milieu de la dure campagne de l'enfance. Sa vieille âme, devenue impuissante, refuse toujours qu'elle s'abîme dans l'anonymat. Novembre. Voici venir la saison qui la ramène à l'enfance. Flaque d'air flottante. Heureuse. Ravivée cette première fois des doigts sur l'instrument. L'invention donnée. Ces instants bénis comme des alvéoles d'allégresse. La lumière plombée obscurcit les jours des naissances. Divagation oiseuse devant les pages éparses. Le silence emprisonne l'instrument. Il y a trop de morts dans ce mois. Une tristesse qui ne se pleure pas. Le frère, toujours ailleurs, libre, adulé. Dans notre journal, le livre des disputes, nos esprits s'éloignent. Je m'impose. Quatuor à cordes. Seule consolation, les concerts du dimanche. Legs empoisonnés. Et ensuite, le privilège mensonge, confondre nos œuvres. Double. Doublure. Docile. Nu-pieds, je traverse un champ bordé de clôtures. L'herbe haute et grasse frôle mes jambes, c'est la fin de l'été. L'odeur des prés à vaches mêlée au goût des murs cachés sous leurs branches griffues. La fraîcheur du soir. Il s'accroche de toutes ses forces à cette tendresse perdue, à cette lumière trop brève. Nulle part ailleurs, elle n'a été si totalement comblée. Le petit Paul n'oublie pas,
perché en haut du pommier, son visage fermé sous ses paumes habiles à le statufier. Paul a 37 ans. Ses yeux creux, déjà fossilisés. Son arrogance cache mal son angoisse. Il cherche à se débarrasser de la violence de mon regard bleu nuit, mon ironie assassine, mon rire narquois, cette tête dure de folle. Il croit en Dieu et en son œuvre. Décembre, je n'en finis plus de retoucher cette pièce, joue en aveugle. Compte et compte les tempi. Le temps lui est compté. Je m'endors avec une fièvre mortelle. Urgence de faire entendre ce que j'entends. Oratorium narc biderne de Bibel. La musique, un partage, une communion. Sur mon dos déformé, héritage du grand-père, le deuil maternel s'ajoute à tant de deuils. Il me faut un registre à la fois grave et serein pour me délivrer du malheur. Je l'écris dans les 5 langues apprises, comme si les mots avaient quelque pouvoir d'éloigner la fatalité. Je retrouve le mouvement régulier de mes mains, donner une chevelure en paillet, en grosse natte de fil de carré, ou bien le buste enlisé d'une femme. Le petit Paul, incapable de se détacher de mes sculptures sans tomber dans les ténèbres, il s'obstine à n'y voir qu'une obscène nudité, l'effroi sous les os durs de son crâne. Une fièvre mauvaise le consume. Lui, il sillonne les mers, tandis qu'elle, son visage se fond en eau usée des caniveaux. Son ardeur va à la pierre, comme à un appel pressant. Tout est claustration, et ton silence jusqu'à la fin. Tu laisses mourir ta sœur sans sépulture, sa tombe même disparue. Elle dure contre. Je suis un monstre de durée. La vie est un exténuement. Elle reste là en faction devant l'inaccompli. La sculpture est son unique foi. Les causeuses chuchotent. Petit Paul, qu'as-tu fait de ta sœur? La vie ne désarme pas, rageuse contre la destinée. Les désordres constants du monde. Le printemps se fait attendre. Pâle chaleur à la frondaison des arbres. Le vent tourne en averse brutale. Sous le sein, la gravité d'un échinocoque, l'étoile de mer dévore crue l'immobile forcé à la dérision de la chaise roulante. J'écoute le pouls de la maison clore les activités du jour. À la fenêtre, le chat guette le frémissement des taches mauves sur la gorge d'un pigeon. Le corps se radicalise, affirme sa fatalité de corps, les fissures de l'inoubliable. J'entre en moi-même, comme en une retraite dernière, en serrant, étouffant la chair, le cube absolu de la chambre. Près du beau window, si las des spectres, vient le temps de l'abandon. Revenir à l'expérience première du monde, contemplation et certitude absolue. Mourir est une partie importante de la vie. Mon regard s'agrippe à la bague, aux armoiries de chardon étoilé, rien, ni personne pour freiner la chute. On croirait que seul l'état de mort
peut m'assurer une assise solide. Crispation des doigts sur la courte pointe. Le dénuement même de la chambre présage l'irrévocable. Assoupissement dans la berceuse. Présent dernier d'Henry, le frère débiteur. La pensée déchire. L'âme hésite entre mourir au crépuscule ou juste à l'aube. Je veille la mort. Et la mort me veille, despote d'amour pour cette femme têtue. Il est des pulsions qui ouvrent sur l'abîme, d'autres sur une quête. Il me faudrait un nouveau monde pour m'éloigner des pertes qui détruisent l'être. Je réclame le jardin, exige la robe d'été aux fleurs de myrtille. La tendresse, comme des perles au cou. D'autres jours, une allégresse, un emportement, une perspective chatoyante de pain murmurant et le goût de la terre, humide et divin. C'est une saison de recueillement. Il suffit de traverser l'hiver, le froid cuisant, un baiser sur le délicat des paupières pour ôter la mort de la bouche même. Ne jamais cesser de dire oui. Sous la coupole de verre, une vigueur que je croyais perdue. Enfin, être devant tous ces regards ébahis. Je retrouve un peu de mon intégrité. Sur la photo, l'objet de mon amour à mes côtés. Debout encore sous l'empreinte du consentement d'avoir joué mon Notturno Andantino. Je me déleste de cette obscurité en moi. Consentir à ce plaisir, à cette heure de pure grâce. Une sculpture sous la mollité des doigts. Précision, force et expression. Je frappe, martèle. Un battement nouveau, les notes ricochent, cascades sous les pierres gelées. Me vient une œuvre en forme de paysage sonore, figuration des états d'âme, la traversée sensible d'une année, d'Asyar. Le verre d'eau fraîche, les huiles odorantes, sur le corps langé en son linceul, il reste peu du jour sur le jardin dénudé. Dessous, un enchevêtrement de bulles. Elle patiente, la foi du charbonnier, mêlée au travail fastidieux des viscères contre la résiliation de vivre dans ce cloître apprivoisé, avant la nuit, jusqu'au coup de grâce, cet élan des entrailles, aimez-moi. Cieux hypnotiseurs et compassion tacite des profondeurs infernales, l'une fait ressortir les bonheurs intacts, l'autre apaise les terreurs de l'avant-sommeil. La panique intérieure. Mère, sœur, amoureuse, pour tuer l'hydre aux tentacules filiformes autour des lèvres, monologue exutoire à ce trou que je suis à moi-même. Cette amère ironie, ce cri désirant transfiguré, nous sommes absurdement heureux dans notre incontestablement sotte petite maison. Deux femmes, l'une dicte, l'autre transcrit. La chambre des merveilles protège leur irréductible affection. Le journal d'Alice Jane.
la salle de concert du jardin. J'essuie les vitres embuées. Willem, mon époux, pose les papiers lignés devant moi. Il glisse un carnet en forme de cœur. Une toile douce, où passe l'air, la brise du bord de l'eau. Les formes encore occupent ma tête. J'en saisis les lignes cachées au cœur de la matière comme au centre des mots. Simmel, venu d'au-delà des océans et des trahisons traversées, ta voix de malice. Ma sœur Camille, avant que la nuit ne m'engloutisse, je supplie. Rends-moi à moi-même. Je refuse de mourir dans ton nom. Je refuse de mourir dans ton nom. Je refuse de mourir dans ton nom. Je refuse de mourir dans ton nom.